Da. Apo? Pai balimau, Da. Kama pai balimau? Eh, ka Lumin rencana, Da. Manga jauah-jauah na pai balimau? Ko WC Pak RT dakek siko pai balimau ko ah. Kalau ka Lumin tu mah, Da, bisa cuci mata awak di situ. Nan ciek lai mah, Da, banyak cucuik rancak situ, Da. Taruih lah, Dik. Banyak karajo Da dari rumah. Ko pitih masuak ampek Adik ko, ha. Serius Uda ndak pai ko? Soalnyo Intan Jando Patang pai lo, Da. Berbukalah dengan keluarga, karena dengan dia belum tentu mau diajak berkeluarga. Berbukalah dengan yang manis, karena dengan dia hanya dikasih janji manis. Berbukalah dengan yang halal, karena dengan dia belum tentu dihalalin. Berbukalah dengan diriku, karena dengan dia belum tentu ada waktu. Segerakanlah berbuka, karena kalau saya disegerakan menikah, belum ada Banyak omong. Ah, lai lah, Bang, lai. Eh, lai. Lai lah, Kak. Bahasa Indonesia. Cuba Indonesia tadi, Dik. Buka di mana? Di Guguk, di apa, Solok? Di Solok buka. Bagus nih, apa di sini nih? Apa namanya? Prospek, ah? Prospek. Prospek. Gil, Gil. Ah. Gil, Gil. Ini merekam, Bang. Ah, aku kato-kato je, Gil, lah. Dia semangat, ya, Gil. Nak tak nak kato-kato. Wah, caliak, ya, caliak peran saya, Bang Indonesia. Bang kecil. Alah, Bang, buko jo apo dek jo goreng? Gorengan, gorengan. Ah, tutur matan kasu isak. Eh, jago lah, lai, elok ka lalok se mah. Alah, eh, andeh ya. Tanggang lalok. Makan, makan, makan lah. Phone time. Anjir. Hari ko jam 0 lewat, 12.30. Dagil berada di mana ya? Hah, lah sampai Uda Pauh mangaleh di Solok. Ha, lah sampai di Arosuka, Tugu Ayam. Nah, 12.30, guys. Buek konten sampai malam-malam. Pulang Padang lah, itak. Pergi ke kedai, Bang. Absen. Sahur, sahur. Dah, sahur dah. Oi. Sahur, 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 sahur. Hai. Edit, Bang. Ah, iyo lah. Oh, sangko lain nak bisa buka pintu tadi. Iyo lah. And action. Pitih juo lai. Iko se gaji alun ko doh. Dah, dah, sahur dah. Dah. Sahur, sahur, sahur. Ndak ka sahur? Lah jam bara hari ko ah. Eh, jam 2 hari baru ah, lah sahur sakali. Dah, ndak ka sahur dah. Dah. Ndak ka sahur. Manga ko? Baru ka lalok ni jua. Ndak ka sahur dah, lah jam bara hari ko ah. Sia preman sahur, bah? Baa ni, ya? Bah, ya. Lah masak nasi, Bang, eh, Bang? Bang, kan numpang sahur sana dah. Yalah, cari sahur dulu lah, Bang, ah. Pran, manga nyo dari Pran? Ndak tahu awak doh, Bang. Kantuik mato, Bang, ah. Deh. Pran. Rokok deh. Hah, ndak tahu doh, Bang. Duo batang rokok eh. Ko siang malam mangaleh kopi mah, Diak? Lai siang malam awak mangaleh dah, indak kayo-kayo dah. Biaso nyo, Diak, usaho nyo jaleh lo. Bialah, bali kopi ciek lo, mode biaso. Kini ko baa nak siang malam awak mangaleh kopi dah. Awak ndak pagawai doh kan, tu kama cari THR. Dulu waktu ketek, lai awak manarimo THR dah. Ko lah kadang ko, tu awak maagiah THR lai. Tambah tu dunsanak awak banyak dah. Alun beko kamanakan mintak THR lai, alun adiak-adiak, alun bako, alun mamak, ado lah beko mintak dah. Tu kini tu, tu lah dah, paniang awak carito dah mah. Jarang awak carito-carito samo urang mah dah. Ado dah pitih 50 lo. Modal kurang dah. Pitih juo lai. Iko tu gaji kalua lai ko doh. Alah lo mah. Alah. Tadi basuruah bawa ka bawah ka siko dek sasamo. Eh. Alah lo mah. Tadi basuruah bawa ka bawah awak. Lah ka bawah awak, sibuk main game lah, eh. Mantang-mantang ndak pandai main game, ah, tu sibuk lah, eh, nah. Sibuk lah, eh, nah. Kok tantu nak mangumpua ni ko, ro. Urang, ah, sakali kumpua tu carito lamak awak. Deh, tantu pulang lah, lalok rumah lah. Oi, kamang lai. Tu pulang lah, yo manga siko duduak wah. Ni bacarito lamak siko arok deh. Ang se nak bawa onda dong, numpang jo den nyo mah. Beko ang pulang ko. Oh iyo nak. Wah numpang lah. Iyolah. Jadi biasonyo kalau parfum kami lah habih mah, kami mangadu ka Azwar lah. Jadi emang hari-hari kami ko penuh dengan Azwar tu, kayak harum-haruman gitu. Jadi biaso lah mangadu, "Bang, ada, ada." Banyak. Kami emosi. Jadi, mode biaso kita akan memilih parfum-parfum yang ado di siko gitu. Karena parfum kami yang di stok tu lah habis gitu. Ndak ado yang apa, yang dah intinya. Apalagi di Azwar banyak promo dan banyak yang terbaru-terbaru yang muncul gitu. Ba tu deh. Kama, aku bayunya gimmick. Jadi udah awak. Parahnyo emang iko ko emang apa, suko-suko mangadu domba, Kak. Jadi abang wak ko partamo kali mah ko makai parfum aja. Iko main omong-omong tadi lah. Pilih-pilih dah. Biasonyo dah makai parfum apa dah? Biasonyo Azwar jo. Azwar jo. Awak tadi basabuik partamo, basabuik namo. Ah, pilih lah, pilih, pilih. Pulang. Ah, pulang. Pilih dah pulang tu. Ragu juo mamilih lah, nak pulang sudah lah, Pi. Lamo bana lah, Pi. Minta lah tusuk-tusuk. Samo saja. Tusuk-tusuk. Ah. Hati-hati kalau jual. Test pack memang. Kok aku cara ya? Aku dah test pack jenis baru ah. Ah, apa tu dah? Oke, tu cara. Kalek bau ni kan? Ah, bau ni dah. Masak bau ni, Bang? Ayam. Ah, picel ayam kok tiap isak. Oh, picel ayam. Ah, tadi. Musalak pondok. Musalak pondok. Ado urang manjua parfum musalak pondok. Musalak pondok sih. Di siko ko banyak pilihan. Jadi pas di siko ko bingung. Padahal di rumah lah tabayang mah, iko parfum yang cari mah. Cuman tu basiko. Iko banyak omong yo. Awak mancari parfum mah. Intinyo siko banyak pilihan lah. Jadi kalau kalian pengen cari parfum atau bingung cari parfumnyo, dia, tanyo ka abang, abang ko santiang magih parfum mah. Eh, magih parfum, magih kayak arahan, mau iko parfum, iko lah, siko jangan banyak tanyo, kalian lah, ka siko salah. Jadi ko aroma terbaru, Wak. Romantic Pine. Ye, akhirnya rayo bisuak bisa yo awak babaun-baun gitu.